Qeqqata Kommuniani Sippuilluni aningaasanik atuisoqarsimammat kommunalbestyrelsi sipaarniartariaqalerpoq. Taamaalilluni ingerlatsinermut aningaasartuutit annikillisinneqassasut ilaqutariillu meerartallit aningaasanik ilaatigut aallerfigineqassasut aalajangerneqarpoq. Taavalu aamma meeqqat atuarfianni atuartunut tamanut nerisaqartitsineq, tamanut atuukkunnaartissaqarput pisariaqartitsisut kisimik periarfissaalersillugit. Inuugujoq, qulequtarisat saniatigut kalaaleqatitta Qatarimiittup isikkamik arsaalluni nunarsuarmi pissartanngorniuttoqarneranut tunngatillugu misigisalikkersaartoq aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarfigiumaarlutigu. Marlunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Utoqqartattami ikisassaanngitsut MitID qanoq atussanerlugu suli paatsiveqartinngilaat. Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffiani siulittaasoq Stine Lundblad taakkununnga ilaavoq. MitID atorlugu akiliniaraagami ikiorneqartariaqartarami ilikkarusukkaluarpaa. MitID ujarpara. Stine Lundbladip MitID atussallugu iserfiginiarsaraa. Taava kisianni nalisarakku suaniinnassaaq. Taava aajuna. Isertaatikka kisianni nalunngilakka, kisianni qanoq isigisallunga nalivara. Tamakku. Taava soralussama angajulliit ikiortarpaanga. Samsung. Stine Lundblad MitID-mut iserniartarnermini ajornartorsiuteqartuni kisimeeqajanngilaq. Qiiaqa. Utoqqaammi illersuisuata Inga Egedep nunatsinni utoqqaat peqatigiiffiit tamaasa MitID pillugu paasiniaaffigisimavai. Assersuutigiinnarlugu Aasianni peqatigiiffimmi 35 ilaasortaqarsimapput. Marluinnaat MitID-mik atuisunngorsimapput. Paasilluukkakkit. Utoqqaat MitID qanoq iliorlutik pissarsiariniarnissaa ajornartorsiutigisaraat aammalu pissarsiarereeraluarlugu qanoq atornissaa ajornartorsiutigisaraat Inga Egede oqarpoq. Qaqortumi aamma paasisimavarput tassa ilaquttanut innersuussineq annertusimavoq. Ja. Stine Lundblad uterfigeqqeriarutsigu taassuma MitID ilinniaqattaarsimagaluarpaa. Uanga ilikkartaraluarpara qanoq isigaangama tammartarpoq. Tassa taama qamunga isertikkuminaatitigut niaqumut. Utoqqaalluni nalivakka. Ilikkarusukkaluarpaami. Ila akiliiniaraangatta arlaannut. Taava kisimiikkaangama uanga nalisarpara. Soorlu nuusiniassaanga bankimut. Aamma taanna ateqqaarlugu aatsaat. Utoqqaat illersuisuata ajornartorsiutit aamma allat ilisimaarineqarpai. Bilitsissisinnaanngillat angalaniarunik. Aningaasanik nuussiniarunik ilaquttaminnik ernutannguaminnik illoqarfimmi allamiittumik tunissutissarseqquniarunik. Aningaasanik nuussisinnaanngillat. Qanoq ittoq isigisallugu. Pikkorissartinneqarnissani Stine Lundblad pisariaqartikkaluarpaa. Soorlu kursusertitaalaartuuguttaluunniit ilinniartitaalluta ilaa. Ilikkorujukkutta imaat iluarnerussaaq. Nunatsinni kommuneqarfinni kisiartaalluni Kommuneqarfik Sermersooq MitID-mik atuisunut aamma utoqqarnut isumaginnissinnaasoq utoqqaat illersuisuat Inga Egede oqarpoq. Taamaammat kommuneqarfiit aamma allat taamak iliortariaqaraluartut taanna isumaqarpoq. Taamaattumik tassa kommunit tuaviornerpaamik innuttaasunut sullississagunik taanna net aqqutigalugu udbyderitut pisinnaatitaaffik aanngippassuk innuttaasut utoqqaat avannaaniittut soorlu assersuutigiinnarlugu Kujataaniittut sineriammiittut ikiorneqarsinnaanngillat. Tassa paasisara kingulleq taamaappoq. MitID. Stine Lundbladili ilikkassalluni neriuuteqarpoq. Neriuuteqarpunga ilikkassagipput utoqqaat tassami. Massakkut pissutsit tamakkunngoriartuaarami. Taava qimataasuugut, immaqa ilikkanngikkutta, ilinniartinneqanngikkutta. Air Greenlandimi saqqisut akissaatit pillugit ullumi isumaqatiginniuteqartoqarneranut tunngatillugu ilaatigut takusaqassalluta nutaarsiassat naatsut maanna takusaqarfigissavagut. Timmisartumi sulisut Danmarkimi kattuffiat FBO Air Greenlandilu ullumi naapittussaapput. Air Greenlandimi saqisut akissarsiaat pillugit isumaqatigiinniuteqarniassallutik. Tamanna decembarip ulluisa aappaat nallertinnagu iluatsissinnaanngippat, taava Air Greenlandimi saqisut suliumajunnaassapput, silaannakkut angallanneq juullikkunni taamaasilluni eqqorneqaratarsinnaalluni. Naapinnissaq sioqqullugu kattuffiup siulittaasuata tullia ima oqarpoq. Air Greenlandip ullumikkut isummaminiit allaanerussuteqartumik naaperiaaffigisinnaappatigut, taava juullip nalaani suliumajunnaartoqarnissaa pinngitsoortinneqarsinnaasoq qularinngilara, Anders Mark Jensen oqarpoq. Air Greenlandimi pisortaaneq Jakob Nieder Sørensen aamma isumalluarpoq. Naapeqatigiissinnaanissarput soorunami neriuutigaarput isumaqatigiissusiorsinnaalluta, juullikkunni suliumajunnaartoqarnissaa taamaalilluta pinngitsoortinniassagatsigu, taanna oqarpoq. Illuatungeriit suli isumaqatigiissinnaasimanngikkallarput, isumaqatigiinnialeqqinnernilu kina pilliuteqartariaqassanersoq suli aamma ersarluppoq. Qaqortumi tasersuaq maanna sikuleruttorpoq. Meeqqallu sikumi arpasaqattaartalersimapput, sikuli suli saattuararsuummat tamanna ulorianarpoq. Meeqqat maanna sikumukarnissap ulorianarneranik angajoqqaaminnit immaqa iluamik oqaaqqissaarneqarneq ajorput. Qaqortumi politiini iliuuseqarnermi pisortaq Jack Nathansen KNR-mut taama oqarpoq. Politiit atuarfik suleqatigalugu angajoqqaanut meeqqanullumi paasissutissiiniarput. Atuarfimmi meeqqat mikinerusut paasititsiviginissaat suliassani tullinnguuppoq. Meeqqat mikinerusut aallunnerusarpagut tassa sikumut maannakkut avalatsernissap qanoq ulorianartigineranik ilisimatillugit. Aamma allagartaliisaraluarpugut kisianni taakku aserorterneqartaramik, Jack Nathansen taama oqarpoq. Taamaattumillu angajoqqaat akisussaaffimmik tigusisariaqartut politiit naliliipput. Angajoqqaallu qinnuigaat meeqqat sikumukassanngitsut oqaluutissagaat. Inersimasullu meeqqat sikumit peeqqussagaat aamma qinnuigineqarput. Tasersuarmi siku navianarunnaarpat politiit nalunaaruteqarumaartut, Jack Nathansen ilanngullugu oqaatigivaa. Ersinartulersaarutit. Misigisat eqqumiitsut. Qivittulersaarutilluunniit quilertalernerpaaq oqaluttuariuk. Taama qulequtalimmik allalluni unammisitsisoqarnissaanik nunani avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaatit Napap allattamik sisamassaa unammisitsisaaq. Unammisitsinermi atuakkiornermik soqutigisallit 26-niit qummut ukiullit peqataasinnaapput. Kalaallisut qallunaatullu tuluttulluunniit allattoqarsinnaassalluni. Oqaluttuat qivittunut tunngasut amerlanerunissaat ilimasuutigaarput, pissutigalugu Kalaallit Nunaanni qivittulersaattarneq oqaluinnarluni oqaluttuariaasermi ileqqoq assut patajaatsuummat, suliniummik ingerlatsisoq Maannguaq Rosing Napami suliniutinut ataqatigiissaarisoq taama oqarpoq. Oqaluttuamik naalisakkamik quppernernik minnerpaanik qulinik annerpaamillu 20-nik quppernernik tunniussivissaq ulloq kingulleq tassaavoq aggustip 31-ani 2023. Maanna qulequtarisatsinnut. Qeqqata Kommuniani sippuilluni aningaasanik atuisoqarsimammat kommunalbestyrelsi sipaarniartariaqalerpoq. Sipaarutaasinnaasullu 88 millioner koruunit nassaarineqarput. Ingerlatsinermut aningaasartuutit annikillisinneqassapput. Ilaqutariillu meerartallit aningaasanik ilaatigut aallerfigineqassallutik. Aningaasanik allanik aallerfissaqanngilagut, Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen nassuiaavoq. Qeqqata Kommuniani aningaasanik sippuilluni ukiuni kingullerni atuisoqarpoq. Ukiuni kingullerni ingerlatsinermut aningaasartuutigut sukkasoorujussuarmik qaffakkiartorput. Tamatuma malitsigisaanik. Aningaasat suliniutinut nutaanut sanaartornermulluunniit atorsinnaasugut ikiliartorlutik, taamaammat sanaartornermut aningaasaliissuteqartuaannarnissarput qulakkeerniarlugu allatulernartumik sipaarniartariaqarsimavugut. Aningaasanilli atuivallaarsimaneq ernumanartuusoq borgmesteri nassuiaavoq. Ingerlatsinermut aningaasartuutigut soorlu 2018-iminngaanniit 2021-mut 120 millionit missaanni qaffariarnikuupput, taannalu isumaqarpugut annertoorujussuusoq, taavalu isertitagut taama sukkatigisumik aamma qaffakkiartoratik. Aasaq manna ataatsimiititaliat tamarmiusut piumaffigineqarput ingerlatsinerminnut aningaasartuutitik 2,5 procentimik appartissagaat. 17,4 millioninik annertussuseqarput, tassa katillugit ukiuni sisamani 70 millionit taakkua sipaarutigissavagut. Taava innuttaasut taakkua sapinngisamik annernannginnerpaamik eqquiniarnikuuvugut. Innuttaasulli ilaat annernarnerusumik sipaarniutinik eqqorneqartussanngorput. Meeqqerivinnut akit angajoqqaat akiliutigisartagaat ukiorpassuarni nikisinneqarnikuunngitsut taakkua 10 procentinik qaffassavagut. Taavalu aamma meeqqat atuarfianni atuartunut tamanut nerisaqartitsineq, tamanut atuukkunnaartissarput pisariaqartitsisut kisimik periarfissaalersillugit. Taamalu aalajangerneq pisariaqarsimasoq borgmesteri Malik Berthelsen nassuiaavoq. Tassa akisussaassusilimmik aningaasaqarnikkut ingerlatsissagutta taavalu assakaasut ineriartornermi ingerlaannassappata, taava tassa avaqqussinnaanngilarput allatulernartumik innuttaasunik aamma eqquinissarput. Nioqqutissat akitsornikuupput, tamannalu kommunimiit aamma isiginiarneqarsimasoq borgmesteri aamma erseqqissaavoq. Sapinngisamik tassa inuuniarneq akitsoriartornera pissutigalugu sapinngisamik sakkortunnginnerusumik eqqornissaat anguniarnikuuarput, taava kisianni pinngitsoorata eqquisariaqarnerput avaqqussinnaanngilarput. Kommuni innuttaasut akileraarutaanik Namminersorlutik Oqartussallu ataatsimoortumik tapiissutaanik aningaasalersorneqarmat allatigut aaqqiiniartariaqarsimallutik Malik Berthelsen nassuiaavoq. Aningaasanik allanik aallerfissaqanngilagut. Qeqqata Kommuniani sipaarniartoqarneratigut 2023-mut missingersuutit 12 millioner koruuninik sinneqartooruteqarnissaat naatsorsuutigineqalerpoq. Nunani allani nutaarsiassaq maanna sammissavarput. Inuit 49 pinerlunniaqatigiinneersut ikiaroornartumik kokainimik Europamut annertuumik eqqussuisutut pasineqartut tigusarineqartut Europami politiit suleqatigiissut Europol tusagassiuutitigut taama nalunaaruteqarput. Aajukulu politiit pakasaallutik paasiniaanerminni misissuillutillu pasisanik tigusarinnittut. Kokainimik angiortumik Europamut eqqussuisut naalagaat aamma tigusaasoq Rick Thau allappoq. Inuit 49 tigusarineqartut tassaapput pinerlunniaqatigiinneersut kokainip Europamut eqqussuunneqartup pingajoqarterutaata missaanik eqqussuisutut pasineqartut. Ikiaroornartumik kokainimik angiortumik Europamut eqqussuisutut pasineqartut ilaat akiorniarlugit politiit nunani arfinilinni pakasaallutik iliuuseqarmata kokainimik eqqussuisut annerit ilaattut pasineqartut tigusarineqarput. Europami politiit suleqatigiissut Europol tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Europolip pinerlunniaqatigiit pineqartut Europami annerpaanut ilaaneqarpaat. Politiit suleqatigiillutik iliuuseqarnerisa pinerlunniaqatigiinnut takutippaat inatsisaatilliornerit imminut akilersinnaanngitsut. Inatsisinillu unioqqutitsisut eqqartuussivitsigut malersorneqarumaartut Europol allappoq. Europami nunani assigiinngitsuni De Forenede Arabiske Emiraterinilu politiit novembarip ulluisa arfineq-pingajuata 19-iatalu akornanni pakasaallutik iliuuseqarput. Politiit inunnik 49-nik tigusarinninnerisa saniatigut kokain 30 tons aamma arsaarinnissutigineqarpoq. Qanorooq aallartinnerani neriorsuutigisara maanna tikipparput. Isikkamimmi arsaalluni nunarsuarmi pissartanngorniunnerit Qatarimi ingerlanneqaleruttorput. Kalaaleqaterpullu Hinnarik Inuk Poulsen Qatarimi igasut naalagaattut ulluni makkunani sulisoq misilisalikkersaartipparput. Hjertelig velkommen til Doha i Qatar til Stadium 974, hvor vi Isikkamik arsaattartut tusaamasarsuit soorlu Christian Eriksen aamma Kylian Mbappé ulluni makkunani Qatarimi nunarsuaq tamakkerlugu unammersualeruttorput. Qatarimi illoqarfiit pingaarnersaanni Dohamiippoq kalaaleqaterput igasoq Hinnarik Inuk Poulsen. Taanna igasut naalagaattut ulluni makkunani ulapeqaaq. Køkkenchef-stillingeqarpunga igasuni 190 missaaniittuni, køkkenchefit marluusuuvugut. Taava eksklusiv chefeqarpugut aamma immaqa sisamat tallimat. Nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnermi sulisorpassuit nerisaqarnissaat kalaaleqatitta suleqataaffigaa. Nunarsuarmi tamakkerlugu tusagassiortut Qatarimi malinnaasut aamma nerisaqartariaqarput. Nerisittakkagut nunarsuaq tamakkerlugu tusagassiortut katersuutarfiani igasarpugut. Taava arsaattartut aamma ilaat isertarput tusaamasat neriartorlutik taavalu apersorneqariartorlutik. Tusaamasallu Hinnariup igaffik suliffigisaanut neriartortarsimapput. Messi Cristiano Ronaldolu isertittusarpakka. Taava kisianni aamma uanga ulapinnermi alakkarnissaanut piffissaqarnikuunnginnama takunngitsoorpakka. Ullunilumi makkunani nunarsuarmi pissartanngorniunnermut nunat anngussimasut 32 unammeqattaaleruttorput. Suliffigisaminiillu anillakkaangami unammerpalaartusarsaasartoq Hinnarik Inuk Poulsenip oqaluttuaraa. Taava stadium eqqaaraanni suligatta, silamut anillakkaangatta arsaateqaraangatta tusaasarpoq. Taava sapaatip akunnera kingullerfeerfinni aamma illoqarfimmi aneeratta. Inuit nuannaaqaat, aqqusinermi sumi tamaani inuit nuannateqaat, atmosfæria nuannerluni. Nuannaarnaqaaq. Inuppassuarnulli nerisassiortuussagaanni akunnerpaaluit sulisariaqarpoq. Sapaatip akunnerani ullut arfinillit sulisarpugut, taava uanga aamma køkkenchef-stillingeqarama pingaartikkakku suliffiga. 11 tiimit ullormut sulisarpunga, skimanni 9 tiimiinnarlugu, 9 tiimiigaluarpoq, taava kisianni pingaartitsisuulluni suna tamaat ajunnginnissaanut pisariaqartarami sulinerulaarnissaq. Hinnarik Inuk Poulsen Qatarimi decembarip 23-ata tungaanut sulisussaagami ulapiinnavinnissani naatsorsuutigaa. Tassa ulapittaqaagut ullut tamaasa. Ulapiinnavippugut. Arsaattoqarnera naammassereerpat aamma aatsaat unitsissaagatta tassa ulapiinnavinnissaq naatsorsuutigaarput. Isikkamik arsaalluni pissartanngorniunneq Qatarimi ingerlanneqartoq decembarip 18-ianni pissartanngorniutivinnermik naggaserneqassaaq. Danmark gruppini unamminerni ingerlaqqissaguni aqagu pingasunngornermi ajugaasariaqavippoq. Aqagulu unamminissami nunatta nalunaaqutaa malillugu ullup qeqqanut Australiamut unamminerat KNR2-kkut toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassalluni. Qanorooq naanialissavarput, silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq. Taassuma kingorna Illeq toqqaannartumik arfineq-pingasoqeqqa aallakaatinneqassalluni. Tassani assassortarneq snowboardertarnerlu ilaatigut sammineqassapput. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.